Querida gente, es un gusto saludarles nuevamente desde nuestro canal de YouTube. Aquí Caroso Suelta desde Posada les da la bienvenida una vez más a estos encuentros con nuestros asuntos, con nuestra cultura, con nuestros mitos, con nuestros misterios. Hoy para hablarles acerca de un instrumento central en la musicalidad del pueblo Ndya guaraní, el mimbu'i. Mimbu, flauta, y diminutivo, pequeña flauta, instrumento ejecutado principalmente por los varones. Esta flauta, además de ser utilizada en el contexto de la música, acompañada con instrumentos de cuerda y de percusión, como escucharemos en algunos segmentos de este tutorial, eh, también era utilizada antiguamente como una forma de comunicación secreta para enviar mensajes. Por esta razón, nosotros la bautizamos en la traducción de su nombre como flautín mensajero. Los elementos necesarios para comenzar esta construcción son, obviamente, el tacuapí, que es una caña que crece también de manera únicamente silvestre en el contexto de su medio ambiente en la selva paranaense, de Misiones hacia el mar y hacia el Alto Paraná paraguayo, encontramos cañas de tacuapí. Otro de los elementos que necesitamos, obviamente, es cera de yateí, que en este caso obtuvimos de un nido abandonado, porque esta abejita, además de crecer en el ambiente selvático, se fue ubicando en los espacios urbanos. Aquí en nuestro mismo barrio tenemos en varios pilares de luz, en orificios que por ahí se arman en los muros de las casas, tenemos nido de esta melipona pequeña. Otro de los elementos que utilizaremos es esta sierrita, muy simple, una lima, obviamente, un cuchillo común de mesa, un destornillador y una trincheta. La luz de ese atardecer tiene piel de yaguareté. Hay un poco de miel en la cera. Por esta razón decimos que este mimbu'i es la verdadera flauta dulce. La luz de ese atardecer tiene piel de yaguareté. Según la intensidad del soplido, se puede tocar en 3 octavas diferentes.
con todos los orificios tapados tenemos una nota así. Y a esta distancia, con este primer orificio, logré el Do sostenido, como para avanzar sobre la escala de Mi mayor. Si, Do. Aquí podemos ver ya los 5 orificios que le dan sus notas y la embocadura con la cera. Bueno, en la construcción que observamos actualmente de este instrumento, los paisanos perforan el tacuapí con algún hierro caliente. Entonces le voy a dar, en función de ser fiel a ese formato, le voy a dar un toquecito de calor para que quede una pequeña huella de fuego también en el Minbuí. Después de ejecutar varias melodías ancestrales con este Minbuí recién confeccionado, sentimos que la embocadura desprende un aroma muy especial. El aroma de nuestra abejita de Yateí, porque al tomar la cera, la tibieza del aire, del aliento, comienza a despedir ese olor justamente dulcineo, ¿sí? Por eso decimos que esta flauta es la verdadera flauta dulce, dulce. Minbuje es flauta dulce guaraní. Querida gente, muchas gracias por acompañarnos una vez más. No dejen de suscribirse, no dejen de compartir estos tutoriales con la gente que pueda estar interesada en esta temática. Además del Minbuí tenemos otros tutoriales como por ejemplo del Minburetá, del Tacuapú, de la Baracamirí, los distintos instrumentos que componen la sonoridad Inbugá guaraní y que resultan de construcción sencilla y fácil, con elementos mínimos, para que lo podamos usar en nuestros ámbitos musicales
y fundamentalmente para poder transmitirle a nuestros niños este legado ancestral tan importante para nuestra cultura musical.